Pwr da, dyma'r fideo ar rannu ffracsiynau syml. Angen cofio wneud un peth fan hyn. Fel arfer, mae athrawon sy'n dysgu mathemateg yn gofyn I chi I gildroi. Cildroi yn meddwl bod chi'n troi yr ail ffracsiwn ben I weired. So chi'n troi yr ail ffracsiwn ben I weired, ac oherwydd bod e'n cael ei cildroi, I ni'n cildroi yr arwydd rannu I wneud un lluosi, sy'n nawr yn troi y sum mewn I luosi ffracsiynau, sydd yn hawdd. Lluoswch y top, 3 lluosi 2 yw 6, 5 lluosi 1 yw 5, mae'n ffracsiwn pendrwm. Gofyn y cwestiwn, sawl 5 sy'n mewn 6, 1 cyfan, faint sy'n ar ôl, 1 dros 5, achos mae 5 ar waelod y ffracsiwn fan hyn. OK, os a fi draw i'r enghraifft arall, 7 wythfed wedi rannu gan 2 trydydd neu 2 treian. 7 dros 8 yn aros yr un peth, cildrowch yr ail ffracsiwn ben I weired, a newid yr arwydd I luosi. Lluoswch y top, 7 lot o 3 yw 21, 8 lot o 2 yw 16, mae'n ffracsiwn pendrwm. Sawl 16 sy'n ffit o mewn I 21 yw 1, faint sy'n ar ôl, so 5 ar ôl, dros 16. Dyna ni sut I rannu ffracsiynau. Mae gen I 6 cwestiwn I chi trio eich hunan. Sylwch fan hyn, fi wedi rhoi ffracsiwn pendrwm I chi, peidwch fecso amdano fe, mae'r dull yn gweithio yn union yr un ffordd. OK, mwynhewch.